dehon husombaho Tuhan. Sada dua tolu angkat tangan. Husombaho. Biasa Oma peparanda puta obat tau mon kontra marede di luar negeri alani ngama tua bamula mamus itu son idoi jadi luar biasa do suarai di sido PBB nai hora semua di kamuna hula-hula nami arito nango pesunggu nasian kutamuara nasian si borong-borong hora semua dia muna katulang natulang raja ngarobe hamu tu ingananon. Suak songoni buah-buah tu kita saluhutna untuk 2 kursi jajaran nadisonon tolong dikosongkan itu untuk kursi undangan SKPD Tapal Utara. Jadi itu seksi tempat tolong dipandu 2 kursi di Pudini Penasegaton dikosongkan. Itu untuk SKPD Tapal Utara. Jadi hula-hula pasar ibu aritonang maning ngalengkak bedison horas madigamuna saluhutna dongat tubuta si turus ngadison tu seksi tepat sekjo dongat tubuta toka si obing silaban lupa toruan huta soit ngadisi dongat tubuh nami silaban cik. Lubat toruan. Iya. Kota Soit. Hula-hula nami aritonang hudul mahamu tulang tulang. Di perdalan definisi dahorwa. Nang song-song nima di kepala sekolah dari Kecamatan Tarutung nunga adong inganan di tongane Bagason masuk mahamu nasaluhna. Kadongan kepala sekolah Kecamatan Tarutung. Iya. Swaksongoni nang dongat tubuh nami. Nababan boru dohot bere ibe bere yang beragama muslim. Ini acara kita bersama, doa kita bersama. Silakan masuk ke dalam. Ini kebaktian bersama, ibadah bersama. Jadi silakan masuk ke dalam. Dongat tubuh nami. Peparan putan bersama atas nababan boru dohot bere ibe bere yang beragama muslim. Silakan masuk ke dalam. Ini ibadah bersama. Ya, horas madingamuna. Peparan puta bersama kata sinaban. Anggota Dewan Kabupaten Tapal Utara. Andre Nababan. Iya, di Julum Mahmamang. Di Julum. Iya. Anggota Dewan. Anggota DPRD Kabupaten Tapal Utara. Songon darso di sodopi anggota Dewan Rudi Nababan. Di bagian seksi tamu, bodoh pediara hotu bagasan gedung adang do penganan. Bagian seksi tamu asa diarah hotu bagasan gedung adang do penganan. Nadi gejak pe tong mata isi balkon. Ta isi madi gejak kamanginang. Jadi songon buah-buah di kita saluhutna. Di haroro ni abang bupati anongan dohor rombongan pinangido do hormat tu sude panitia terutama tu akamanami inanami penasehat asa diudur homa amang bupati sian jolo ni gedungon sahatu bagason. Jadi pinangido do hormanot tu sude penasehat asa diudur homanon doho tu sude panitia di hamuna boru nami asa pangadade manon untuk penyambutan.
Jadi itu para musik namen non asal dibain tor penyambutan godang. Godang iman noda. Iya, penyambutan harolan bupati non, musik godang man non. Iya, alain girang-girangi bekam, unang nalungun-lungun nih. Sadok na girang-girangi may tokku, dia mamarulupulo petako. Olo. Iya. Marulupulo pinna. Olo. Ito ala-ala kido penyambutan noda. Iya, tepat di sebelah kiri bagian atas gudang dopenganan di hamuna peparan dia puta langsung naik matu kijang. Iya, alana acara lauta mulai nama. Udah nggak pena di luar, langsung masuk kamu tuh bagas. Ya, langsung mau tuh bagasan di hamuna peparan dia puta Iya. baru bere. Adang dope inganan. Nadi Gijang. Iya. Masuk Mahamud Salahuna. Dua baris. Sejauh di bagasan. Dua baris di belakang penasehat tolong dikosongkan. Itu untuk undangan SKPD Taban Utara. Tolong dikosongkan ya. Iya, sejak dari tadi sudah dibilangin. Iya. Iya, dua baris. Mantap. Bajong mang sadagunay sasong na hangat jo suasana. Bajong mang salaguna jomang. Jadi itu ketua sekretaris bendahara non Rap Udur Mahamudo penasehat Rapak Dohot Bupati Kabupaten Tapan Utara Dohot Rombongan Sian Joloan Tubagason di Hamuna Kaburunami. Baik kamu anon totor penyambutan. Iya. Bung. Cik. Lagu Marulupulup. Nagirak. Cik. Horazon Espinado yang artinya Horas to di madingin, pirto di matugu. Songon manomo-nomo neneng rola lagi di perjalanan.
martopak kita tutuhattay. Buasa sayu pangiduhami hita parjolo martopak tutuhattay. Dang tuhula-hulatay, dang tuborutay, dak tuanaktay. Amin. Parjolo iko tutuhattay doi. Jadi au damang dok dainang ngagudang tong hudalani akaluat. Mulai siya naribur, satu na satong aribur, satu na lungun. Husukum madisi. Adong ko marga muna damang dainang songom marga nami, sip sude. Ayahadu suku-sukun niamat tao nasing. Maksud tu di si amang, au bangga do sebagai marga nababan. Ay tuha pirang imana nababan. Tuha pirang imana nababan. Alani martopak majo marga nababane. Ino. Basado ina marburu marga nababano na te amang. Basado marburu. Tohodoi. Iko perjulu di sariho buru nai. Adorak soy pasaha tu anak nai. Jadi songon napai mai mahon akatodong na lagi di perjalanan saya di patiur tuhat taima aka pardalanan na. Iya. Horas ma jala selamat datang ma di peparannya puta. Anggota Dewan DPRD Tapal Utara Rudi Adam Nababan SH. Iya, naburju do anggota Dewan on. Luar biasa. Iya, informasi ketua panitia, informasi bagaimana? Tuh seksi peralatan, seksi tempat, tolong ditambahkan kursi dulu 5 bangku lagi lah udah cukup, nggak boleh 5 naik teh. Tuh seksi tempat, tolong bangku 5 lagi ke pentas. Informasi ketua. Iya. Mohon koordinasinya kepada semua panitia supaya mengambil tempat di depan gedung serbaguna. Tusude panitia dohot penasehat asara uduran nompasu tu bagas gedungon rapak dohot rombongan Bupati Kabupaten Tapal Utara. Tusude panitia di hamuna iboton nami asatong mangada di hamu tor penyambutan. Iya, koordinator Elinda Nababan. Siap. Waktu 10 menit naik jadi pinangido hormat. Tusude panitia asamar barisma di joloni gedungon. Iya, jadi buah-buah tuh kita saluhu nandongan, holam masuk rombongan nih amang Bupati Kabupaten Tapal Utara, doh rombongan di penyambutan non rap jongjong mahita saluhutna. Ima songon informasi. Iya, tuaka peparannya puta na berusaha dope tuingan anon. Oma buah-buah tu hamuna saluhutna. Harotas na di tangan munai sotung mago. Adong do di si nomor
Ima non nomor undian. Adong gua non songon hadiah lucky draw. Kemudian harotas sembako. Naung dibagi tutangan munai. Ima non songon si jalo sembako nasian ulang tahun. Sotong mago ya teh. Pertangyangan tahun. Sotong magoy. Sotong mago. Molo siap panitia dang natalo mga leon. Iya, kupon sembako. Disipan tertib acara ida. Adong nomor disi, ingot tamu nomor mona. Lau mancalo hadiah no dibukti hot dohot harotasi. Iya. Masing-masing kertas tertib acara na di tangan munai memiliki nomor. Iya, mana tahu nanti dapat kulkas, TV, LCD, blender, Magicom. Jadi molo tu pengobatan gratis anongan, duksidung anon kebaktian, boy mata mulai pengobatan gratis. Dohot pembagian kacamata, damanginang, sabar hita, alana on ari pertangyangan, berarti hita fokus tu pertangyangan. Jadi pengobatan gratis, pembagian kacamata, pembagian sembako, anope, duksidung kebaktian, dohot duksidung marsi panganon. Dah? Marpira dan duhur nagun desa saitu dakali ratiti marpusuko hauluba saitu diaho marhuta alesidongan nababa daturuan siadawa sahoras de mabariba igot manabinabing kombu marsahari sagulari ingot gareja mabubuan dari topi damang dohot dainang nung ngalam di patari dahot Tuhan ibe tu sudah luat portibion nasohea masa ikut di pamasa berengota amin dangadong nabuhi makabati mana dangadong Isyalani di pertangyangan tahun tapatulus marohatta tutuhani mangido pangurupios sa nibana saitu diaho marhuta
sepi di dolohi. Amin. Ditikiro gempana tuari sadai ahadu di gora suhulina. Unggo dan magora suhul daripada Tuhan. Saya unang bero suhul, amin. Mana tung pero Tuhan urumi hami, amin. Amin. Jadi mulia hati mari peparannya putra, mantan penyanyi dari luar negeri, luar biasa. Pinangido do hormat tu saluhutna penasehat, dohot panitia, masuk matu ruanganon, tu gedungon, acara asa tamulai. Tu sude panitia, dohot peparannya putra nadong dope di luar, masuk matu gedungon, acara asa tamulai. Halo, tes. Iya, koordinator siap pagaran, masuk matu bagas, acara akan kita mulai. Koordinator siap lupa tonga-tonga, koordinator sasi borong-borong, saluhu namamu koordinator nasian kecamatan-kecamatan. Masuk matu bagas, acara akan kita mulai. Aka amang penasehat, tong masuk tu bagas, peparannya putan nasia marluat-luat. Masuk matu bagas, acara akan kita mulai. Iya, di hamuna pangulani hurian nami tong mamangarade. Iya. Masuk naik matu gijang amang pangulani hurian nami di somaha mamang. Handphone di non aktif pemaju sadari onate. Iya. Handphone. Iya. Saluhutna handphone. Baik handphone jelik-jelik tuluk dimatikan. On pertangyangan jadi fokus kita pertangyangan. Iya. Unang lias rohatta on hari sakral. Di marga nababan dohot saluhutna poparanna. Jadi unang hita marmeam-meam on luar biasa di hita hari yang sakral yang harus dilaksanakan setiap tahunnya. Jadi sudah handphone menudang boy di pamate di bisuhon di silent. Iya. Tuh hamuna kamang penasehat masuk mahamu tujolon. Iya. Amang Pangulani Huria sudah mengambil tempat. Iya, anggota Dewan Nami, Andre Nababan, Rudi Adam Nababan, Ngaison. Iya, Lurah si borong-borong, si Harangolu Nababan, masuk ma. Iya, udah pala mekel hora jaduli, bawa ini. Iya. Penasehat nami nasian lupa tonga-tonga si borong-borong. Iya, Bapak Uda, Dr. Hase, Liberty Nababan, masuk matu bagas Bapak Uda. Songoninang opung lubirin Nababan, masuk matu bagas. KSB, ambil tempat di depan. Iya, Sudema Panitia. Cik. Iya, opung kinces sian si borong-borong penasehat Bapak Uda Dr. Hase Liberty Nababan ambil tempat di jajaran penasehat. Anggota Dewan Nami Andre Nababan, Rudi Nababan. Iya, molo anggota Dewan Nami di jajaran Forkopinda Tapal Utara.
songoninang boru nami, bere nami Gasal Hutauruk, anggota DPRD Tabalutara, iya mengambil tempat di jajaran Forkopinda Tabalutara. Iya, Horas Semandi bere nami Gasal Hutauruk, luar biasa. Hela, iya luar biasa. Tepuk tangan so. Iya, Rodo Hela tadi so luar biasa. Iya, waktu 5 menit naik acara dimulai. Iya, apa itu? Lucky draw, tohorokan mesin cuci, luar biasa. Iya, langsung ngobek kamu di son. Lucky draw dari bank apa ini? Mesin cuci. Berek kamu nomor tertib acara ini. Iya, nggak masuk BTV LCD 42 inci sudah masuk. Iya. BPDSU. Iya. Terima kasih kepada Bapak Pimpinan BPDSU Kabupaten Tabalutara, juga pimpinan cabang Medan Sumatera Utara. Lucky draw. Iya. Tu panitia seksi tempat asa dibajo di Pudi ini podium umum. Iya, tu seksi tempat, tolong lucky draw asa dipindah hojo di Pudi. Di son Pak, di son. Iya, anu bedok kata karena tua-tua unang terhalangkan. Iya, sudah koordinator wilayah tong ma berperan di kegiatan on. Iya. Talea rohata pikirata doho gogota. Iya, pasu-pasu imar lopik gada. Sohon naso bereng. Peparannya puta, dokter spesialis, dokter Poltak Nababan, dokter Ronald Nababan, moro dokter Jandringa di sohon laki tua mana? Iya, akan peperannya puta luar biasa Nababan on, segala bidang. Dokter Daniel Nababan, peparan ni pendiri pertanian on. Dokter Daniel Nababan, opa pun si jabu-jabu namon, tepulus Nababan. Opung naik Nababan, tolong diarahkan. Sudah ke dokter nadi joloi, maju matu joloon. Iya. Di sodo HP lain iba, Manahasa Sihobing, aparat Polres Tabalutara. Selamat bertugas laiku demi pertanggungan 67. Iya, Dokter Polta Nababan, berenami Joshua Situmiang, tong mamasu tuson, Dokter Daniel Nababan, Dokter Ronald Nababan, maju maju colon. Acara 2 menit naik, kita mulai. Sudah apa parannya putar nadong di luari, masuk matu bagason. Iya, Ketua Sekretaris Bendahara satu jajaran. Adong dope ka penasehat nami nasian luat-luat. Asa baju tu jolon nasia pahae. Penasehat nami nasian simangupan. Penasehat nami nasian si borong-borong. Muara, Pagaran. Udang adong pena di luari.
Lungabe. Iya, izin ketua, acara dimulai. Satabi akamang raja di hamuna saluhu na hula-hula nami. Acara asata mulai. Oke? Nungabe, tapahohoma ita saluhutna. Horas! Sebelah kanan. Horas! Nah di tonga-tonga. Horas! Semangat do. Pasu-pasu nagudang imarohan nasonang. Asa tinitip sanggar ninna baik kuru-huruan. Jolo sinukum marga asa binoto partuturan. Ausad diri songon namang uluhon ulaonon. Ulaon pertangyangan. Borsa mengatasi naban. Boru dohot bere yang ke-67. Au namargoar. Jaken nababan. SH. Sian sudut nomor 10 alu. Peparan dia puta. Tuan si Romanggor si uraturak. Horas madi hita saluhutna. Horas! Salong! Baru semangat. Molo semangat tamu, ingot tamu ma, mula ano sa pertanganon, marbuhal-buhal maka pasu-pasu, panggabihan na pakarasan, jalom muna. Tepuk tangan! Isi na su tepuk tangan berpikir menon. Songon ido kamanginang, amataraja inatta soripada. Digamuna hangginang pinaribot. Poda niya puta na parjolo. Ima pendiri pertangyangan nababan Teopulus nababan namar gelar si jabu-jabu di dokodo tu hita saluhutna ikon ulahona muda do pertangyanganon si ganup taon jala ikon poda hona muna jala tona hona muna tu saluhut peparam muna alani do akamanginang taulahon setiap tanggal 10 tolu Oktober setiap tahunna taulahon ari partangyanganon. Dangalani gogota, dangalani hamalota, manang alani hajagota, gabeboy hita songonon. Salani taparade madirita, taleam marohan ang pikirata, diari partangyangata na ono pulupitu taonon. Horas madita saluhutna, acara tamulai, doot hormat, hupersilaw kami tu pangulani hurian nami, acara kebaktian dimulai. Amanami inanami oras madita saluna asa tapuka ulaota pertangyangan paparan borsak mengatasi nababan anak boru bere ibebere sekabupaten Tapanuli Utara di bagasan sada tema sahata sasuara mamuji debata alani taparade maroha do pikirata martang yang mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Mare de mahita.
ta ama. Dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot gowarni todi porbadia. Na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Mucat pea kaduluk. Jalahu muttal akarubian. Alai anggo wasiasiku. Naso tupa mucat sian ho. Jala pada ni hada meoku. Naso tupa humordit. Ninna Jahoba siasi iho. Haleluya martang yang mahita. Ale Jahoba debata nami. Si topa jala si ramoti hami. Tamado hami sude poparan punami borsak mangatasi nababan boru bere ibeberena pasahaton puji-pujian dohot hamulateon ning rohanami tuho marningot saluhut asini roham dohot denggan nibasam nama masu-masu Huhut mangaramoti hami di sude panggul miton ningulunami sahatu obason. Hodo Tuhan natu mangihon angku hangguk ni opunami na jolu. Na mangalehon akan na pinangido na sida na jolo. Laos hodo Tuhan na toktong satia. Tumangihok kami uhud mangalehon akan narikot di hami sahat rodi obason namar pungdo hami sadarion laho makam latehon denggan basami naong pinasahatmu di hami poparan niopunami borsak mengatasi nababan boru bere nang ibeberena sahat tutikyon uhud mangido tuasini roham asalam gadaanmu di hami aka pasu-pasum nang tu aka tiki nanaing ro atong tangihon mahami Tuhan alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Marede mahita. Mengatasi nababan anak boru bere nang ibe bere na punguno aing di ingananon na marningot dohita di pertangyangan na pinukan ni oputa di hari 10 Oktober 1955 di Siborong-borong dinapungu oputan na parjoloi marsoba
jala manganggukon parsorionna tutu hatta nabasai.
jala pardenggan basa do Jahoba. Lebat terimas jala para si roha gudang. Dang tok tong ibana manorui. Jala dang kotos rohana saliling nililingna. Asido rohana diakan nama nopoti dosana. Hasangapon madi debatana di gijang. Amin. Maredeta. Marede mahita. Psalmen 133 ayat 1 ayat 3. Ede hana nakok sian si David. Idama denggan nai dohot sonang nai. Molo tung pungu sahudulan aka namar hahamarangi. Songong niak na husus di ulu, pola mabaw tumise ni si Aaron, pola mabaw sa haturaku ni aka ulona. Songon nabur ni Hermon, nama baor tu aka dolok Sion. Ai di sido di parbaga Jahoba pasu-pasu, hangoluan sahat rodi saliling ni lelengna. Ido sahatna. Martua doa lakna tumangihon hata ni debata. Jala nau peopsa. Amin. Tabigema kur punguan nababan sektor Huta Barat.
siang anu menami inanami hula-hula pasadibu manguluhon tangiang pangodianon marede mahita. O Tuhan di bata amanami na maringanan di banwagijang. Puji-pujian dohot hamoliate no Tuhan di sobahor rohana minapungot tuho di bagasan manuguton. Ala asi dohot holong ni rohama le Tuhan. Na mangiring-iring daging to diname le Tuhan. Sian tongan ibagas nami be. Boy hami marsaur marpungu di gedung serbagunaon. Takas do di botoho ulon name le Tuhan di bagasan sadarion. Di pertangyangan ni parmuruan nami borsa mengatasi nababan boru bere ibe bere seta panuli utara. Sialan itu horo pasatun name le Tuhan punguan namion. Baik ma punguan namion le Tuhan tikyon di bagasan punguan las di roha. Suak songon itu pele Tuhan. Peparan ni borsa mengatasi ya le Tuhan nababan boru bere ibe bere. Na di lungguna be pele Tuhan mangulahon pertangyangan. Tong do tuho ale Tuhan pasaton nami tong punguan na sidei. Pasu-pasu masaluhu na le Tuhan. Peparan ni pamoron nami on borsa mengatasi. Nababan boru bere dohot ibe bere. Disude na jinama ni tangan na le Tuhan pas-pasuhon ma. Nang disude le Tuhan dipinopar ni borsa mengatasi nababan bere ibe bere pe doh baru nami. Tuhoro pasaton nabi le Tuhan. Menangaha pe dula nasida le Tuhan na somarano tulo maniroham. Pasu-pasu bayar le Tuhan. Bardongan mauliate. Saluhu na dipopar ni pamoron nami le Tuhan borsa mengatasi di nababanon boru bere ibe bere di paparanda ni Tuhan saluhuna na di bagasan persikolan ni Tuhan tuhor pason nami lihat bisu na sakko ya le Tuhan di nama meti ya le Tuhan lihat mai berbagodang na di bagasan na kaperkuliahan na pili Tuhan paparan borsa mengatasi tuhor pason nami azar-azari na si le Tuhan na sabuy selesai kaperkuliahan na nok sikop pili Tuhan nok tamas siya persikolan ni Tuhan patongon perkarejoan na bartu loboneroham sesuai rohot bidang masing-masing ada Tuhan. Nong kam perkarejo le Tuhan di perkarejoan nabe di peparan ni borsa mengatasi le Tuhan. Tuhoro tok pasaton nami. Lean hahi pasor di nasida Tuhan. Azar-azari nasida le Tuhan samardala di nasida le Tuhan. Di dalan hasitongan khobar tuloboneroham. Saluhu na pangiduan nami le Tuhan radiri hona talumangido rohami. Alai di bagasa pertangyangan oleh Tuhan. Di pertangyangan pangodianon sian hula-hula marga pasaribu. Radiru di hole Tuhan. Alai mangelehele mahami tuadu pamu sasahop pedomu itu ganus sudi. Peparan di borsa mengatasi nababan boru bere dohot ibe bere. Saluhu na Tuhan radi hiya do diho. Alai tu nama nede do hamele Tuhan di hamoron mi. Asa pasatom be hobar tulomon roham.
Tuhan perdu sana gudang duhami saluhu na li Tuhan. Jumulurasi mahami li Tuhan siyan hado sa nami. Asa tamahami haujahan ni pasu-pasu na naik pasahatom mo Tuhami. Martangya kami Tuhan li Tuhan. Holan mga sahon guarnya anak mo Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Jala si hokop pami. Amin. Marede hita laus ihuma rotu jolo Helen Nababan baca indah Alkitab dan lagu pujian. Marede maita. Jauh bado si parmahanau. Pesalmen 20 ayat 1 ono. Pesalmen ni si Daud. Jauh bado si parmahanau. Dang tagamon hahuranganau. Di patongon do tuau tu japalan akan alomak. Di togu doau di labung aek hasonangan. Di pasabam dorohaku. Di togu doau di dalam hati goran alani goarnai. Ainang pemerdaran au di rura linggom ni hamatean dang biari permaraan ai hodo madungani au tukotmu doho batahim mangapuliau hodo manutup meja di jolo maradopon akamu suku. Dimiai hodo uluku. Suk panginumaki. Tongon tahe. Dengan basa dohot asini roha mangihutau. Saliling au mangolu, jaladong mulak au, masuhaku mabagas di Jehovah, saleleng-leleng na. Amin.
Asini rohama dihamu dohot dame nasihat di mata-mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madhita saluna. Horas madhita saluna. Horas madhita saluna. Mululam gugu habis anulam guguru ya lusiamu sini. Ubereng japu dah ngapala jam malero pinano nati. Artina buru pisa zoom jam itaw. Baru pemalehita. Akadamang dohot dainang sudehita peparan yo puta borsak mengatasi na hinaholongan ni Kristus Yesus Tuhatai. Hata ni debata memakulingi hita di parsaurata tikion jala na pinaubuk gabete mani pertanyangata na paano pulupituhon sadarion di Kabupaten Tapanulitaron. Imana tersurat di suratnya Apostel Paulus madapoton halak Rom di bidu 15 ayat 6 alai huzahama ayat 5 dohot ayat 6 songonomma didok disi alai dilehot debata napuna habengeton dohot pangapulo 5 tuhamu hasadaun ni roha sama hamu mangihutton Kristus Yesus asa sahata sasuara hamu mamuji debata jala aman itu hatta Yesus Kristus temani pertanyaan taima sahata sasuara mamuji debata akamanginang sudihita na pungurison adong sada padohan di halak Batak adalu Pasitik mara kenang nepudi adalu Pasitik ngalam so taboto be idol na sa lambarani hitan na sa Pasitikon ay si taboto be konsekwensi na mula sa Pasitik kita to adalu Pasitik manu nihalak segean molo har hasadaon marsito bisak kita Pasitik song nadalui ay so binoto tahiyate angguti kita dena kau madudatangan dobe di lusung batu jadi buru marsi dua si iko seirama do na duon molo martob madalunai sarge matu luar sudemei Roma manuk menurbingi ido badidok adalu Pasitik manuk ni halak segean aladang boy seirama alai nuai ngati kainang pelagi kanongan sudut na poso ala kilang pedi ngarotu beletuk ngijebu nuai gabe so taboto biadelu ngerti alai mulutuk sutatadda biadalu barikot duang gopal sabanai tong mata ingoti jala tahanguluhan adalu Pasitik manuk ni halak segian molo sarsar hasadaon sega sai Pasitik kita pasu-pasui mucat parsauliani dang sai dang boy di hita alai mucat doi siak kita pidak ima jorbu ni roha nasubui sada alai hama kadong saha porsiao adong gotong di hata Batak madok tam na do tajom na rim ni tahido guguna ay gurang ay laut dos ni roha siban na saut ima uli ni parsauran hasadaon na ringgan kerukunan di hata Indonesia seberapa berat pun tantangan yang kita hadapi ulau neneng ulauta alai pangotak ni hasadauta buido tupa ulauta ijala bulusota parsauran naringgan narosu mabaingulutai nyaman tentram jaladame hobartu na hinalomohon ni Tuhata memang amanginang dang muraju pang hasadaon gudang jalaga jang do proses na ikot tarobi tabolus laho patuluson hasadaoni bahkan sahat do hamamanginang tutirket na mabuat sada haputusan maswadahon kepentingan diri demi kepentingan orang banyak ikos wada honot taro narikot di hita
mangiahi narikot di si hatoropan idolaho patuluson hasadauni toto butuh pengorbanan dakola ditiki dakola ditenaga dakola sibahenon alai mungkin do dan sangat mungkin amanginang laho mangiahi hasadauni butuh pengorbanan na cukup luar biasa ima korban perasaan daktar jalwau nya nani do ngai aloro nya turohaku ale sa jupak kasadauni ikon eahaku dui amanginang mulu suku kita nuaing sihol do rohata di hasadaun alusmu na pasti sihol ditanya kok kamu do hasadaun alus muna pasti hutangnya kok kami do amang alai molo husukun di eahi hamudo hasadauni. Di sini yang menjadi persoalan. Martangi yang guhita terus asa jupak kasadaun. Tapar sita roi terus upasat tapi gudang tadi ngotusi. Persoalan nata eahi do berusahakah kita untuk bersatu atau tidak? Aidang marlapata ni mulu holam tatanyakon ikut dohita patuluson berusaha patuluson ido bakuro nakim memang dang murah jupang hasadauni maul doi butuh proses dan butuh pengorbanan alani ido amanginang ubad dipangido apostol Paulus di ayat 5 di juluni turpuk tainakin alai di lehot debatana punah habengeton dohot pangapulani matuhamu hasadauni roha samamu dang margogo hita siad dirita maul do tubuh hasadauni siad diri ni jolmai sad diri ikut todi ni debatano hape na mamakulingi dohot na patauho kita laho patubahon hasadaun rohai nungatalpe huria na di luar Rom tu par bulat-bulatan talpe hidup badi pangido apostol Paulus nang ditanyanga asa sada nasida ay molo sahat tu par bulat-bulatan siga masong nauro naki si hobesan ni huriai pe maul namai tulus ay buhama rak martangiang naso saroha amanginang budu hita sa hudulan alai dang burak martangiang ay martangi yang labatan na dakulan mangalupit tanga pipit alay halak na marsadani roha ikupoy dotong sisa ada pangiduat tutu hatay jadi dang mungkin halak na sumarsadani roha satangiyang jalan naso satangiyang dang mungkin itong boy sa pakubasyon alanido masarikot hasadauni tanpa hasadaun dang bui jupak kita ngulu nasonang jala nadame atau dalam bahasa Indonesia hidup yang rukun tidak akan pernah kita peroleh ketika kita tidak bisa bersatu. Ahado tujuan ni hasadauni manang kerukunan ni amanginang oma nanaing berengota siat turpuhon siat tema ni partang ataun tujuan ni hasadauni ima asa sahata saswara mamuji debata dakuboto kamanginang mulu na huboto di Kabupaten Tapanuli Taron naik takolanon pertanyaan on unang-unang arong naing jonok tuson pertanyaan ni nababatong buru bere ibe bere siya si borong-borong ang nakituson arong mahubulus onom tedda di pinggir dalani jalahulala oloro na sangazoy i pinggir dalani asa sudi mamereng lumubi po para nuputa jalarong ko naman doktor songonon ay wasay ko ditarutong pertanyaan ni nababan anak boru bere bebere politik goy ninna
Hurok amanginang nunga dibuka puta pertanyaan ini 10 Oktober 1955 memang topet di siborong-borong alaidang ikut di siborong-borong margana beban martangiang 10 Oktober ay boy do sadahi tamartangiang peparan yo puta borsak mengatasi nababan boru bere bebere nakso di bona pasugit sahat do tangyangi sahat bejang gua ko di siborong-borong gua hitam martangiang babu hadong atta peparan yo puta na Jepangan wae habita tangyak ko dui sa maju asa boy tu Jepang boy di Amerika boy di Jakarta do nasing mulai ko di siborong-borong ko asa jalo tu hatai tangiang mengalilu hita siete ini alani hurok di sudi inganan dinggaddo sada sudi peparan di borsak mengatasi martangiang tutu hatta ini bukan tujuan politik banikur rupani waka manginang setuju dita sih mana tujuan politik gua merotso saru para pangatus yang mutu au namar tangi yang gua tu sot alai omma talpena hita tu par bulat-bulatan ini waeng rosi polisi unang lahu tu si matangi yang tujuan politik gina ido bato di nebena tu dia rahum mau sedongan tujuan politik gue nai indah buse ujungnya rarat habis di dia behita tonan yo puta ikom martangi yang go hita sada tuadu pandi di mata bo pedang sahudulan ada ikut sahudulan na sabuy sada alai boru sahudulan hapedang sada jadi ahadu tujuan ni pertanyaan on niku tu nama dokter awi tujuan na ima asa sahata saswara memuji di mata ido bakuriri ti turbuhi ido tema ni pertanyaan kata niku urbani tahun 1955 hobar tu sejarah na pinayhutihu sautik akamanginang namar sidangono dua keputai tertadi kita di hamazuon di hagabeon di hadumaon dohot di lanak kanasing mangarimangi nasida ahadon waeng nahurang ujungnya merluhut ala pangarajumion di hata dingon nakin tuk sada maju hita ba martangi yang tutu hatai tato po ti madosata ayah nama baik kita merdosa mulu hurak porse hita tutu hatai dosa mulu hurang denggep persaurat tatong gudusai ati nau hurang akordo persaurata atik naung masay gudang do pangalasyot tatutu hatai tuk sada majuhita martangi yang marsoba tanggukum maparsoryo to tapaher bang matangata mangido tu jahuba sasawara mahita mamuji tu hatai sasawara mahita mangido hasesani dosata ido tujuan ni hasadauni akamang dohota makinan jalaido natazalo satu tikitan waeng ido natazalo tangi yang nyoputai na parjolei tahun 1955 ikut dohonot tado hujalo dua lusni di bagasa tikyong atik petau 70 no mau tubu bei mahibana so tubu do piau tei jala hujalo sa rodin naik tangen jadi tiap tahu kita kumbersadani roha jala hasadauni asabui sahata saswara hita memuji di bata doh mangido tu adupan di bata ala itu tu ate akamanginang muludung sahata saswara hita memuji di bata bapak korhon naipe babuidui meragam di tongani ngoluta te wah setuju dia akamanginang yakin duhamu mululung ngabuhi ta sahata saswara memuji di bata doh patujolo nak kanasi pibudu hita saswara dah perweni
tangyak tai alai dangi tujuan na perjulate perbue ni hasadautai namai sahata saswar mamuji tuhatai lehono namatong di poparan dio putai akan pinasita ni rohata udo nakinakanamang dohday ng anggota nyakta ikos sadero hita ikos saroha hita ikos sahata saswara hita alehudok nakin boha holam martangi ang guhita atik naso rabu hita mangyahi didok Apostol Paulus do di uduk ni turpuhon asaboy hita sada jala pangotak ni hasadaw ni sahata sa suara mamuji di bata ikon adong ma naumotik nga tulu siulota akamanginang na parjuloy ma marsi jakonan boy do tubu parbulat-bulatan alani parasingan marasing budaya hasomalan marasing profesi marasing haboyon nabe gabi tubu parbulat-bulatan alani do didok Apostol Paulus asa toktong boy sada jala sa suara mamuji di bata marsi jakonan mahamu atik pe marasing ay buhitan na beban nakamanginang alayado parasingan musanaw au birong kariting muse hamu botar lurus si tarupon na hal name do nahulok ni au makatai gugu hamu nangit mungkin imaka parasingan idohot akan nasing gope na mungkin gudang di tonga-tonga ni ngulutabe kaparasingani alani didok Apostol Paulus parasingani dang mga batihitay marsadani roha parasingani dang mga batihitay sa suara mamuji di bata alani do banido marsijako na mahamu hendaklah kamu saling menerima apa adanya jangan ada apanya ti ay buru naing masih jakona jolma masih tomo pakatayon karena ada apanya alidang apa adanya ipasubok-subok aladong narikot di bana para saura cisongoni hasadaw cisongoni sato kidoy jala sangobas marsugus si kedui duk salbu kebutuhani alai didok Apostol Paulus marsi jakona mamu apa adanya bahkan didok ibana jangan pernah mengarajumi dirim hume bacian nasing asaboy jakono munasingi buharo carat asaboy jakono kuhamu asaboy jakono muna au didok Apostol Paulus rajumi hamu madongam munai sumurung siak kamu alani do peparan di beban jangan ada yang pernah merasa hebat mulo toho hebat taburu biate mulu na pahebat tibat do lam siga may marsi jakonan saling menerima alani rena perjolo buhado hita olo patu toruhon rohata tanpa itu kita tidak bisa menerima orang lain mulo saya marsi tol laman dok aduh humibat ikon ibendo rotau Rumuse masih kangen madukati. Ibe na siyang kian, lasaw madabot to ni. Ibe main na. Ulo tahin na roha. Marsi jako na mahamu. Apa adanya. Jelar rajumi hamu donggam munai sumurung siak kamu. Asa terpatu pahamu pasobok ko dirimu na tunasida. Napadwa hon namanginang asa jupang si sahata sa suara memuji di bata di tonga-tonga di hasadauta ikonolo hita marsia juan olo hita marsia juan tak sempurna hita olo do humurang au maradopo kamu disadatiki olo do hamu humurang maradopo nau alay buharo sa unang magargar parsaurani olo hita marsia juan tanpa itu unang marnibi hita manginang
taringot Tuhan sadauno mulu subuh hita marsia juan isi hitaon na soya sala nasi tok terus ale suku-sukun isi hitaon na olo mangari-mangi diri na salah nagumuna kita na sa doktong makilala diri na sitong dia dopan ni dongan na lumubi ma dia dopan itu hata gabidang olo marsia juan beri kita manginang au do honok kudo tu hitai taparsita ro hasadaunon taparsita olo do hamu marsia juan olo nitan mang nanget tidak mungkin dorang terbigi tado ale suku-sukuku ay molo sudedo hita maparsita hasadaunon pasa marpultah peredatan nasala do ngami marado poko ido di dia do roham na ulu mangajui asa jupak kasadauni aju hahami aju anggimi aju ibotomi di hahurangan nai asa bui marsada mololo moro beroham di hasadauni alanggo solomo be babo harono ni marsia juan kung mampu do hita tong mangabis hahurangan yang giki hahurang aku dui hahurangan dia baki hahurang aku dui hahurangan dia anaki hahurang aku dui hahurangan di botoki hahurang aku dui ikon ido di kita asa bui jumpak kasadaunon ido bakuron nakin unak kola tangyako kasadauni alay eahi sotung muruk tu hatai mono sehola ditatangyaku ni muruk goda si tangyaku ko solo ho mangyahin hudok tuho asal merelus tangyang misa deh hamu olo ho marsia juan niku hape hodang olo inma jadi nuaik pihak kamanginang ngakotok parwauno tanomar tangyang sanggup buhita mengulah tanyak tai aku perjulu tu si unak kolan bartangyang jalan apa dua hon taringot tu na marsia juan namanginang ngau sehudok do poparan ni nababan satu ngarong nama sihol diaju ai sur sia juon na hurang malo dango sia juon na hurang gogo na hurak pistar na hurang bisuk odo sia juon alani mularok poparan ni marga nababan nama sihol diaju berarti masihol oto iroto alai halat na marbisuk ido halat na bui mangaju calodo tangyak taodo pangidua tamanginang alani poparan ni nababan anak na boruna berena ibe berena ikom masihol lo gabe si pangaju so tungarok kamu na masihol diaju ingot tamu mai odo narena madokoni tori ngot mama tuau ngulupur-lupu tuhamu au ku pertanggung jawab pepe na hudokoni akan nama sihol saya diaju nao todoi na buruk jaledangi tatanyako nate nama sihol dohita dihabisuhon masihol dihamajuon masihol dihapistaran alani ikon au hono tamai molo dia lusi tu hatta dohita dihabisuhoni asa toktong buhita sahata sasuara jala di bagasan hasadaun memuji tu hatai sudi mahita mangauhon roha pangajuon maradupon na humalia kita hahang kita ibotota donga sahutata napatuluhon di dok apostol Paulus dalan lahu mangyahi hasadauni ikko sahata sasuara dohita memuji tu hatai marhite haradiota marsiuruban ido hubayad di subtemai tele itu lupi panitia natului marsi jakonan marsi juan jala marsi uruban di ngolu tahun amanginang nagudangan waik kita nasongo mas songo dio menahuluk songo mas begitu berharga dia kana torop
begitu berkilau. Dakola hilong aleng adoho silak ala ni keberhasilanna. Marhilong ala berhasil ibana maduma manang mamora. Dohot jakka keberhasilan na asing gudang keberhasilan na bakudok songo emas hilong dan berharga mutiha nama seharga. Anay suku-suku na kamanginang. Molohudok toropi tanah songo emas berharga jala berkilau-kilau. Marguna dohita tu halak. Hodo suku-suku. Ala gudang nuang na berhasil alai maul perduli tudongan na. Apalagi mau mengurupi. Atau ngaha guna ni keberhasilan ni. Molo sama pakorhon tudongan. Danga dong lapatan ni. Danga dong guna ni keberhasilaku. Molo sama pakorhon dui tudongaku. Dang buyau patupa pangurupium misalnya dang rade. Itu enggak ada gunanya. Jala dohot doi ya mau manginang nakikudok mangarahuti hasadauni ketika kita hidup di situ. Di ngolu na marsirupan nung adohoti pasadaho kita patuduhon haradiota sahata sasuaran. Si jujud dohudok songono na manginang isi do namora